Tini Korbok subdivision bai khopjak Ichasori ADC village ni Jiban Sardar para ni kaisa okra sal kwdwkma romwi beram manjagwi tongmani thangwi chubachu rwikha 43 Korbok constituency ni MLA Sanjay Manik Tripura tei bini logi tongo Korbok block ni joint president Janmoni Tripura tei Gumoti district zonal ni members Gopal Tripura tei joto Korbok ni Tipra Motha ni sengkrak rok logi rwkha. Borok tini thangwi chubachu khaimani bagwi belai khe kha tongthokjakha o nukhungni bororok. Nainaidi chini Notice Khorangni mangpili o. Ang siniliya phone. Ini Bubagrani thansani mari. Bubagra tongwi chwng sombo. Bubagrani thansani mari bisingtwi chwng tini rugi sugi jara tongnairokno chini local bisingo ja mansak chwng iro chubalaio. Chini tini phai manjak phaijak chwng Jolia. Iro wngkha de Jolia, Isasori BC. Isasori BC o chwng phai manjak phaijak chini takhuk Sotyoranjan bini nugo bo nijei iro hanya rugi wngwi osusto wngwi kalaijak prai 2 mas kaha po. Bini bagwino kisa chubachu bisingtwi bini rugi sugi naijakthung hwnwi chwng bono chubachu rwphaimani tini. Imoni ortho hai je Bubagra chwngno thansa khe tongdi hwnwi thansa khe tongmani bisingtwino chwng chubachu rwlai mano. Bubagrani thansani dagimungni bisingtwi chwng thansa o tonglaijaha. Thansa tongmani phanno chwng, si phan baino chwng jotono hamjakmani bisingtwi hamjaklai tongdi, thansa khe tongdi. Bubagrani chini kaisa message, chini thani bo message rwo. Joto Tiprasarok thansa khe tongdi, hamjaklai tongdi. Hamjaklaimani bisingtwi, thansa khe tongmani bisingtwi chwngbo chubachu rwlai mano. Imono kaisa chini mari, ba chini ekta, mane Bubagrani hamjakmani mari mati. Jotono hambai, bini nukhung gam kheno khai bo ma tongthok. Asa khaio, chwng Bhagwan thani chwng prarthana khainai, ba gam kwrwng khai abar bini sasthono phirogwi mannai Bhagwanno chwng prarthana khainai, phirogwi manthok hwnwi. Gam kwrwng khai abar bini poribarno susto deho khai ongwi chalok manthok, agami bhobishote poribarno susto bhabe chalok manthok hwnwi chwng Bhagwan thani prarthana khainai. Hambai. No tini kisa chubachu rwmani kisa wngkha bono rugi sugi naijadi hwnwi chwng rwphaijakmani. Hambai. Emne rugi rok ta rugi rok manjakmani. Belai buji sama sinai. No bono swngsiri baslano. Rugi to bo ani kotoi Sotyo Ranjan Tripura. Bini prothomoto mane pressure besi, pressure bari hwnwi kabajak Korbuk hospital o rwiha. Korbuk hospital ni pore kisu susto wngwi abar nogo phaiha. Bini dhorona mas keha se tongriya na, abar omo pressure barigwi o doctor naijaiha, doctor naijaimani low pressure type o lai. Erpore bini thwi se ekdom kwrwi kho, matro 4.2. Ar loge loge doctor refer rwi ang loge no thaha. Udaipur o admission wngmani pore kisu thwi rok check khlaiha, erpore blood rok manha. Tinta thwi rwmani pore abar sonography khlaiwi kisu kidney o effect wngjak hwnwi doctor rok saha, pore bithi rok chai tongwi. Tabukbo susto wngmai ho, holai koyek din holai. Aro o kosa sagwi bini aro kaba mani bai kosa rugi norok moi thaha, rugi susto wngmai ho hwnwi ta aswk jora twi. Hambai. Sal bwswk rok wngkha rugi kalaimani? Rugi to emne 2 mas besi rok wngwi thaha, je kalaimani hoite to. Rugini mung khlai? Rugini mung khlai Sotyo Ranjan Tripura. Tini je ro MLA phai nono je chubachu rw phaikha, noni bwkha bomhai wansukmung rok? Obo to rugini khetre ba, jehetu chukjaya ba, jeswk je chubachu kaiha korokpha chubamani bai se aswk bai bwkhani ekta tamo hwnai bwsa phran manbai ya di. Lai kaiha chini Bidhan Sabha ni, chini Korbuk, 43 Korbuk ni kaiha MLA hwnwi babu chini bupha se wngwi tongo jotoni. Kaje bono chwng kandara manwi bini torof twi je chubachu rwmani to chini bai to aro tamo hwnai aro phran manmani kwlaio. Bini bai hambai chini MLA sahib no bo ebong joto nok takhuk bukhuk joto no bo ani khapangni hamjakma tai dhonnobad yapharo. Nini sinimung khai? Ani mung hwnkhai Priti Ranjan Tripura, ang Soito Ranjan, tabuk bortoman rugi tongnaini bata okra.